Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nink'e xsahil laach'ool ut nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu chiru li xamaan a'in yooqo chi aatinak chirix li ninqeb' chaq sa' li xpaab'aal, jo' laj Josué ut laj Caleb. Li xjolomil li qatzolb'al chiru li kutan a'in naxye, tiikilal. Yooqo chi aatinak chirix ani laj Caleb ut k'aru li k'anjel li kixb'aanu sa' xyanqeb' eb' laj Israel. Sa' li hu Números, capítulo 13, versículo 6 naxye naq laj Caleb a'an ralal laj Jefuné re li xteepaleb' eb' laj Judá. A'an li winq li ke'taqlaak rochb'eeneb' eb' li junlaju chik chi xk'eeb'al reetal li ch'och' Canaán xb'aan laj Moisés, ut ka'ajwi' a'an rochb'een laj Josué li ke'xyal xq'eheb' chi aatinak chi chaab'il chirix li ch'och' li ke'ril chaq, moko jo' ta eb' li jun tasal li ke'xk'e chi ch'inank xch'ooleb' eb' li poyanam sa' xyeeb'al naq li na'ajej a'an ch'ina'us yaal, ab'anan eb' li wankeb' aran q'axal ninqeb' ut jo'kan ajwi' li xtenamiteb' maajunwa tooruuq xq'axb'aleb' ru chankeb' re li tenamit Israel ut rik'in a'in ke'xk'e chi maakub' chixjunileb' li xtenamit li Qaawa' Dios sa' xk'ab'a' ajwi' li maak a'in eb' li winq li ninqeb' li ke'el chaq aran Ejiipt moko ke'ru ta chi reechaninkil li na'ajej Canaán, ka'aj b'an wi' li wiib'eb' a'in, laj Josué ut laj Caleb. Moqon chik, laj Caleb, naq akaq xe'reechani chik aran li ch'och' li kiyeechi'iik chaq reheb' xb'aan li Qaawa' Dios, ke'xch'utub' rib'eb' rik'in laj Josué chi xjultikankil re lix yeechi'om li Qaawa' Dios rik'in laj Caleb ut laj Josué. A'in naqataw sa' li hu Josué capítulo 14 versículo 6. Ak nakanaw lix yehom li Qaawa' re laj Moisés, laj k'anjel chiru li Dios, naq ki'aatinak chawix laa'at ut chiwix laa'in aran Kades Barné. Sa' chaq li hoonal a'an, li Qaawa' Dios kixye reheb' naq te'reechani li ch'och' li xe'xyeq' li roqeb', ut kik'ehe'k re li na'ajej li b'arwan kixpatz'. Li na'ajej a'in a'an Hebrón. Jo'kan naxye qe li hu Josué capítulo 14, versículo 14. Ab'an wank jun chik li k'aru nawaj xwotzb'al aawik'in chiru li kutan a'in. Li k'ab'a'ej Caleb wank chaq li xxe'il sa' li aatinob'aal hebreo rik'in jun chik li aatin li naxk'ab'a'in Keleb, sa' jalb'il ru sa' li qaatinob'aal naraj naxye tz'i'. Ilb'il chaq sa' li Najter Chaq'rab' jo' jun li na'leb' li moko q'axal chaab'il ta. Ab'anan li k'ab'a'ej a'in na'oksiik sa' li xtz'iib'ankileb' chaq li b'ich re xk'utb'al naq naab'al li xtz'aq li poyanam a'in q'axal loq' ut tiik li xch'ool chiru laj eechal re. Laj Caleb kixb'aanu tz'aqal li k'aru naraj naxye li xk'ab'a', jun li winq li tiik li xch'ool chiru li Qaawa' li xYos. Ut naqil li xchaab'ilal, li xtiikilal, li xkawilal li xch'ool li winq a'in naq eb' li lajeeb' reheb' li winq yookeb' chi aatinak chirix li ch'och' li kiyeechi'iik reheb' xb'aan li Qaawa' Dios chi ink'a' us. Ab'anan laj Caleb kixaqli ut ki'aatinak chiru laj Moisés reheb' li tenamit ut kixyeheb' li aatin a'in chi maak'a' li xxiw, us ta kixk'e li xyu'am sa' xiwxiw. Qab'iiq li raatin laj Josué sa' li hu Números capítulo 14, versículo 7, 8, 9 ut 10. Ut ke'xye reheb' chixjunil li xkomonileb' laj Israel, Li ch'och' xqab'eeni ut xolqil chaq, a'an jwal xq'emal ch'och'. Wi li Qaawa' narusila qu, tooxk'am sa' li na'ajej a'an ut tixq'axtesi qe. Xq'emal tz'aqal li ch'och' a'an. Jo'kan utan, meeq'etq'eti eerib' chiru li Qaawa' chi moko chexiwa ru li tenamit a'an, xb'aan naq sa tqaq'ax ruheb', maa'ani nakolok reheb', ut laa'o wank li Qaawa' qik'in. Mexxiwak b'i', chankeb'. Toja' naq chixjunil li komonil ke'ok raj chi xteninkileb' chi pek, ab'an li xloq'al li Qaawa' kixk'ut rib' chiruheb' chixjunil laj Israel sa' li Loq'laj Na'ajej. Sa' xk'eeb'al li xch'ool chirix li Qaawa', sa' xyeeb'al li b'arwan nareek'a sa' li xch'ool sa' xk'ab'a' li xtiikilal rik'in li xyeechi'om li Qaawa' Dios, laj Caleb ut laj Jose ke'xk'e lix yu'ameb' sa' xiwxiw naq ke'aatinak chiruheb' li tenamit chi jo'ka'in. Lix k'ab'a'eb' li kab'laju chi winq li ke'taqlaak xb'aan laj Moises chi k'ehok eetal, rech wanjikeb' chaq laj Josue, laj Samua, laj Safat, laj Igal, laj Paltí, laj Gadiel, laj Gadí, laj Amiel, laj Setur, laj Nahbí ut laj Jewel. A'in ink'a' naqanaweb' ru. Ab'an a'aneb' li xkomoneb' eb' li 10 li ke'taqlaak xb'aan laj Moisés chi xk'eeb'al reetal li na'ajej Kanahán. Maa'ani najultikank li xk'ab'a'eb'. K'a'ut? Xb'aan naq moko xk'ulub'eb' ta naq te'jultikaaq, jo' laj Josué ut laj Caleb toj sa'eb' li qakutankil anaqwan. Li esil li ke'xk'am chaq cho'q reheb' li tenamit Israel moko chaab'il ta, yal ke'xk'e chi ch'inank li xch'ooleb' li tenamit rik'in li Qaawa' Yos. Ke'ril rib'eb' a'an jo' li chili' chan chiruheb' eb' li ninqi winq li wankeb' sa' li na'ajej a'an. Ut xb'aan a'an, li raameb' kinujak chi xiw xb'aan naq li tenamit a'an chaab'il li xyiib'ankil ut moko yalaq ani ta naruhan chi ok sa' li tenamit a'an. Laj Caleb kixaqli ut kixk'utb'esi li xpaab'aal ch'olch'o tz'aqal chiru naq tixkol rix li chaab'il li kiril chaq, us ta kixk'e li xyu'am sa' li xiwxiw. Xqab'i chik naq li tenamit ke'xyal raj xteninkil chi pek laj Caleb ut laj Josué. K'a'ut? Yal sa' xk'ab'a' li chaab'il esil li ke'xye eb' a'an ut moko ke'xwotz ta li k'a'uxl li ke'xk'am chaq eb' li lajeeb' chik. Li chaab'il ch'oolej li kixk'utb'esi laj Caleb arin na'ilmank ajwi' sa'eb' li qakutankil anaqwan sa' xyalb'al xkolb'al rix li yaal chiru li k'iila tik'ti' li yo chi xnujtesinkil li qaruuchich'och' anaqwan. Wan naq li xyeeb'al li yaal moko sa ta ut wankeb' naab'aleb' li neke'xkanab' xb'aanunkil xb'aan naq a' chik li ink'a' us a'an li nanumta sa' xb'een li chaab'ilal. Ut yooqo chixraqb'al li qatzolb'al chiru li kutan a'in rik'in jun li patz'om. Ani nakawaj rab'inkil laa'at sa' junaq li hoonal naq lix k'ihaleb' li komonil yookeb' xk'oxlankil jalan chiru li nakak'oxla laa'at? B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun k'amok a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Junelik nink'e laab'oqb'al re naq toawochb'eeni sa' jun chik li qak'anjel.